السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم un logiciel ديال la gestion d'hôtel. هاد la démonstration غادي تكون متعلقة principalement pour les hôtels marocains، ولكن le logiciel peut être adapté pour les hôtels internationaux بحال la France, l'Espagne ou autres pays. Donc à ce moment-là تنديرو لهم une mise à jour personnalisée en fonction de leur demande et en fonction du mode de taxation de leur pays. Donc aujourd'hui, on va faire une introduction le logiciel Diafa spécial Maroc. Donc غادي نهضر بالدارجة ان شاء الله في هاد la présentation وبالفرنسية باش الجميع يفهمني. Alors هنا donc la partie login، تيجي l'utilisateur تيدير le login et le mot de passe ديالو. Bien sûr، كل utilisateur عنده la gestion de droit. دابا انا دخلت en tant que administrateur، c'est-à-dire gérant ديال l'hôtel، تيخرجوا لي les options كاملين هنا الفوق. Donc هذا هو le menu principal ديال le logiciel ضيافة. Donc هنا تيعطيني les arrivées aujourd'hui، c'est-à-dire le nombre d'arrivées aujourd'hui، le nombre de chambres اللي غادي يعمروا aujourd'hui et les départs aujourd'hui. Donc des indicateurs اللي تعطيني le logiciel باش نعرف شحال من chambre غادي تعمر عندي وشحال من chambre غادي تخوى من عندي اليوم. هنا تعطيني des statistiques ديال le nombre de chambres remplies aujourd'hui. Donc في هذا l'exemple عندنا 77 chambres. Donc في les 77 chambres عندي وحده اللي عامره. Le taux de remplissage des chambres du mois dernier، c'est-à-dire les statistiques ديال le mois dernier، les taux de remplissage des chambres du mois en cours et le taux de remplissage des chambres de l'année. Alors, donc هنا تعطيني aussi un indicateur sur les modes de paiement enregistrés le jour ou le mois باش تندير واحد le suivi ديال le mode de paiement effectué. Donc إلا تدار un mode de paiement ب devise، il est converti en dirham automatiquement في le tableau de bord. ولكن هنا عندي les montants de devises reçus تيبقاو عندي مسجلين. Alors إلا دخلت ب un، c'est-à-dire un agent اللي خدام في l'hôtel، prenons par exemple l'agent Jamal، غادي يدخل بال mot de passe ديالو، ما غاديش يكون عنده les informations بحال le gérant ولا l'administrateur ديال l'hôtel. Donc هنا ما عندوش une vue sur les montants reçus، le shift ديال les employés et le chiffre d'affaires. Donc d'abord، dans un premier temps، ندير لكم un aperçu ديال le logiciel en diagonale باش نوريكم toutes les parties ديال le logiciel بلا ما نتعمقوا فيه، حيت الا جينا نتعمقوا فيه خصنا نديرو لكم une formation ديال environ une matinée entière. Alors حنا هاد la vidéo معموله هي باش نوريوكم les principaux sujets ديال le logiciel. Alors غادي نتكونيكتا donc l'administrateur. Alors, dans la partie réglage، هنا تنعطي les informations ديال l'hôtel ديالي، تنعطي le compte email باش نبدا نصيفط les mails pour la notification ديال les réservations. Donc فوق ما تندير une réservation ل un client، تتمشي له une notification par mail. هنا تنزيد les comptes ديال شكون اللي يمكن له يستعمل le logiciel. Les types de services، هنا فين تندير les types de services ديال l'hôtel: transport، blanchisserie، tax booking، extra pax، petit déjeuner. Donc جميع les services ديال l'hôtel ديالي تنديرهم هنايا. حنا غادي نشوفوا par exemple هاد le service petit déjeuner inclus. فاش تندير une réservation، تيمكن لي نزيدو en tant que service gratuit. Alors la première partie، غادي نشوفوا. Les nouvelles réservations. Les nouvelles réservations, هنا c'est un moteur de recherche intégré en local ديال le logiciel اللي تيمكن له يعطيكم de manière automatisée شكون هما les chambres اللي disponibles ما بين هاد la date d'arrivée و la date de départ بشكل automatique. C'est-à-dire انا نعزل par exemple un client, c'est-à-dire ندير un nouveau client. هنايا on choisit la civilité, monsieur Noufel, prénom Karim, المهم تناخذ n'importe quoi. هنا تندير le numéro d'identité, passeport ou les autres informations, nombre d'enfants 1, accompagnant 0. J'ajoute, ok. Je sélectionne هاد le client, donc Noufel Karim. غادي يجيني Noufel Karim ما بين le 5 et le 10. Automatiquement, فاش نبرك على rechercher, تيعطيني les chambres disponibles في هاد les dates. Donc إلا كانت une chambre déjà prise ما بين le 5 ou le 10, ما غاديش يعطيهم ليا هنا. Donc هنا يمكن لي نزيد نفلتري les catégories, c'est-à-dire السيد بغا un appartement de type 1 standard vue sur mer pouvant accepter jusqu'à 4 personnes et je recherche. Bon, jusqu'à 4 personnes, j'ai rien. Je mets tous, donc une personne. ها هما تيعطي لي appartement 1 standard vue sur mer. Donc فاش نبغي نعزلو une chambre, تنبرك على la chambre, تنبرك على le bouton choisir. يمكن لي نختار plusieurs chambres ل un même client, c'est possible. Donc إلا كان السيد ياخذ جوج ولا ثلاثه ديال les chambres, يمكن لي نعزلوهم ليه. هاد la partie متعلقه ب la devise. الا كان السيد غادي يخلصني ب l'euro donc ولا une autre devise, انا تنعزل la devise باش غادي يخلصني وتندير le taux ديالها, le taux du jour. Alors هاد السيد donc غادي يخلصني en MAD, en dirham, وتندير الا بغيت نصيفط un mail de notification, تنخلي هادي مكوشيه. Donc هنا غادي نديكوشيها باش ما نصيفطلوش email وتندير réserver. هنا تيقول لي le logiciel واش بغيتي دير une réservation normale ولا une réservation avec avance اذا كان le client غادي يعطينا une avance, ولا c'est une réservation vers crédit commercial, c'est-à-dire ما غاديش يخلصني le client ولكن le commercial, c'est-à-dire Booking ولا Expedia ولا autre commercial, هو اللي غادي يخلصني directement مور le départ ديال هذاك le client. هادي غادي نديروها une réservation normale. Réservation effectuée avec succès. Donc هنايا فاش تندير une réservation, تيبقى مسجل عندي في le panel check-in, c'est-à-dire شكون هما les clients اللي غادي خصني ندير ليهم un check-in. Donc les clients اللي غادي ندير لهم check-in هما هذا وهذا. نوفل كريم درتو غادي يجي من le 5 le 10. Donc automatiquement le 5 غادي يطلع عندي نوفل في هذا le panel هذا, c'est-à-dire arrivé aujourd'hui. فاش غادي يجي عندي نوفل باش ندخلو عندي في l'hôtel, غادي نجي la section check-in. هنا نبرك على check-in, غادي نعزل نوفل وندير check-in réservation, d'accord. Donc انا غادي ندخل check-in هذا غادي يجي حتى le 5 septembre, donc ما يمكنليش ندير له check-in حيت attention, vous êtes venu plus tôt, veuillez changer cette réservation. Donc تيعلمني بان هذا السيد هذا راه غادي يجي حتى le 5. Donc الا كنت باغي ندخل اليوم, je dois modifier la réservation ب les nouvelles dates باش ندخلو. Donc انا غادي ندخل هاد le client test اللي normalement خصو يجي اليوم le 30 août, check-in, et je confirme. Opération effectuée avec succès. Donc هو HM test, donc دخل عندي. يمكن لي هذا HM test نزيدو des services. بحال دابا هذا HM test بغيت نزيدو petit déjeuner inclus, 0 dirham, ajouter. Donc هنا الا بغيت نعرف la gestion des services ديال les chambres, يمكن لي نامبريميهم. بحال par exemple les petits déjeuners inclus, je peux imprimer l'état ديال les petits déjeuners inclus ديال l'hôtel. هو automatiquement تيقول لي le nombre de personnes اللي كاينين في هاد سميتو في هاد les petits déjeuners inclus باش تيعرفوا في le service de table شحال من couvert يوجدوا à l'avance. Donc هنا عندي la chambre 201, la chambre 202. Donc هنايا je peux ajouter d'autres services بحال la blanchisserie, بحال la piscine, بحال ça dépend des services اللي عندكم اللي عاطينهم gratuit ou avec. contrepartie monétaire. Alors, le visuel des chambres تيعطيني un aperçu ديال les chambres اللي عامرين واللي خاويين. Donc هنايا تيمكن لي يعطيني les informations, date d'entrée, date de sortie, numéro de chambre. نشوف les informations par étage. إلا كان عندي plusieurs étages, donc je peux voir واحد l'aperçu rapide ديال les étages اللي عندي كاملين. Je peux aussi avoir le shift en cours. دابا le shift, c'est tout l'argent اللي il a été perçu au niveau de l'hôtel. دابا إلا درت imprimer le shift, تيعطيني aujourd'hui شنو هو les modes de paiement qui ont été utilisés و سميتو la quantité d'argent اللي on a reçu par utilisateur. دابا اللي نفرض الا خرجت ودخلت ب le compte جمال وجيت درت un check out, c'est-à-dire هاد السيد صافي قرر يخرج, je vais le facturer sur les 2000 dirhams. إلا نسيت ما ندير له un service, يمكن لي هنا نزيدو un service, donc nouveau عنده واحد 20 درهم ديال la restauration, ajouter, OK, تتزاد له في le total global. تندير payer, تنعزل le mode de paiement, espèces, carte bleue, virement, chèque, etc. تندير enregistrer, OK. وهنا je décide d'imprimer soit par facture, soit un reçu. Donc هذا غادي ندير له un reçu. Alors, l'originalité ديال le logiciel Diafa, c'est que هو il calcule automatiquement la TVA et il calcule automatiquement les taxes en fonction du nombre de nuitées et en fonction du nombre de personnes. هذه originalité زوينه, c'est-à-dire نتوما النهار الاول فاش تديروا les prix ديالكم, c'est des prix TTC, donc 1000 dirhams, و au niveau de la facturation, la taxation est calculée automatiquement en fonction du nombre de nuits et en fonction du nombre de personnes. بحال اللي تقولوا هو تيحسب من TTC وتيخرج لكم ال hors taxe من اللور باش نتوما ديما تخدموا مرتاحين، باش اللي بغى la facture ديالو تتعطيوها له بواحد الطريقه très rapide. Alors دابا الا مشينا la partie shift, انتم تلاحظوا معايا بان هذا السيد هذا ما عندوش shift حيت il n'est pas administrateur. دابا غادي ندخل l'utilisateur administrateur. الا مشينا لل shift دابا تيتزاد عندنا جمال, donc le 30 août. J'imprime le shift ديال اليوم ديال جمال, voilà. Donc جمال ها شنو دخل اليوم، 2020 درهم. الا درت imprimer all تيخرج ليا ديال tous les utilisateurs باش نعرف باش تيكون عندي un shift global. Donc je peux imprimer les shifts en fonction des dates, en fonction يمكن لي نرجع باللور بشحال ما بغيت, en fonction de l'utilisateur, etc. Alors, donc هنا عندي ce qu'on appelle la gestion des commerciaux. La gestion des commerciaux, c'est-à-dire les commerciaux اللي تيجيبوا لكم les clients بحال Booking, Expedia, Hotelbed, etc. باش يمكننا on peut suivre le compte crédit ديال هذاك le commercial، باش فاش ما تيخلصناش هذاك le client فاش تيجي عندنا تيبقى le crédit مسجل في سميتو في la partie commerciale، باش يمكننا نديرو le suivi ديال les crédits en cours مع les commerciaux. هنا عندنا un historique ديال toutes les actions effectuées au niveau de l'hôtel. Historique ديال les réservations, ديال les transferts, ديال les check-in. كاين بركانا هنايا تنعرفوا بان monsieur اسماعيل AB عنده date d'entrée le 30, le 31 août, و هاد l'action, elle a été enregistrée par l'utilisateur user le 30 août مع 10 و 34. Alors les check-out, بحال دابا هاد monsieur HM test اللي خرجنا قبيله داروا جمال مع 11 وقسم, c'est-à-dire عندنا un historique ديال اي اكسيون دارت au niveau du logiciel. عندي واحد l'historique اللي تيبقى مسجل. Historique des factures et reçus. شكون دار هاد la facture, شكون دار هاد le reçu. Donc قبيله درنا un reçu le 30 août à 11h04. Historique d'avance et remboursement, historique séjour par commercial, check-out détaillé ou facture fusionnée. Donc, هنا عندنا les montants de devises reçus par date. Donc هنا عندنا باش كنا نديرو le suivi ديال les reçus ديال les devises اللي on reçoit في l'hôtel. La gestion des chambres, هنا فين تيمكننا نبلوكيو ولا نديبلوكيو une chambre. يمكننا نبلوكيو ولا نديبلوكيو une chambre pour X raisons. حيت la chambre, par exemple la chambre 202, je vais la bloquer حيت toilette en panne. Toilette en panne. Et je bloque. Donc, هنا, la chambre 202 est réservée pendant l'état de blocage que vous avez choisi. Donc, une autre chambre à bloquer. Donc, elle, déjà, elle est réservée, donc je ne peux pas la bloquer. C'est une la réservation à débloquer. Donc, je bloque elle en panne, clim, bloqué. علاش je bloque une chambre? Je peux bloquer une chambre باش حتى الا كنت باغي نريزيرفيها ما نريزيرفيهاش حيت فيها un problème. Et je peux la débloquer quand je veux. Oui. Voilà. Donc, هنا عندنا كنا نراقبوا le remplissage de l'hôtel par commercial باش نشوفوا شكون هو le commercial اللي تيعمر لنا l'hôtel بزاف. Alors هنا دابا درنا لكم واحد l'aperçu en diagonale ديال le logiciel ونتمناو تكونتاكتيونا باش نزيدو نعطيكم plus d'informations الا كانوا عندكم des questions par rapport logiciel d'hôtellerie. شكرا، الى اللقاء.